Selamat lemai ngagai bala raban Gereja Mulia ke malam tu. Ku arap ke semua kita gerai nyamai lantang senang. Sampai ke diatu aku meh besyukur ngagai Tuhan laban Tuhan tetap nyaga kitai ari penyakit tu ya. Sekali agi aku meh jaku malam tu jaku diperansang aku ina dalam pengidup kitai endang bisi mayuh amat tetekan. Ba minggu lepas Brother Kennedy ti udah mai jaku kitai mega madah baka ni kitai deka mengatasi ka menangani tekanan hidup kitai. Bisi beberapa bengkah ti diajar iya ari orang meh nya ari laban tekanan hidup tu datai ari orang bukai ari kitai empu enggau ari keluarga kitai. Nya malam tu. Jaku ti dibai aku iya nya baka ni kitai deka ngatasi ketenganan hidup tu dalam pengidup kitai kemaya diatu. Aku jaku aku ambi jambi aku dalam Masmur 43 ayat lima. Aku macha dalam bahasa Iban. Nama kebuah ati aku balat tusah ku iya. Nama kebuah ati aku enda lantang aku deka mangaika pengandal aku ba Allah Taala. Lalu Aku deka sekali agi muji Iya ke Penebus aku, ke Allah Taala aku. Dalam bahasa ku iya, Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, dan mengapa engkau gelisah di dalam dirimu? Berharaplah kepada Allah, sebab aku bersyukur lagi kepada-Nya, Penolong dan Allahku. Nah, menyadi dalam Tuhan. Semua orang ba dunya tu, semua orang pasti enda ngila bansa enda ngila agama, kitai sigi bisi mengalami tekanan dalam pengidup kitai. Kitai bisi mengalami stress dalam pengidup kitai. Nah, walaupun ari kereja kitai, ari pengawa, ari pengidup, ari begulai enggau orang bukai ataupun bisi bala orang ti putus cinta sida iya. Kadang-kadang hal ti paling senang untuk sida me untuk melakukan nya untuk sida mengalami nya kena sida iya melepaskan nya mayuh mayuh macam cara ya baka sida iya tejebak ngagai ngirup um orang stress kadang kadang sida iya terlalu stress dalam ketegal bisi hal krisis kewangan kadang kadang krisis dalam keluarga sida iya kadang enda. Maya enda tentu dalam pengidup sida iya ketegal mayuh utai difikir iya, mayuh kadang-kadang bisi pengirau dalam pengidup sida. Bisi pengirau ati enda mai sida iya lantang, enda ngemai ati lantang, enda ngemai ati damai. Nah, Tuhan madahka kitai dalam Masmur tu ke iya, Masmur ti diulih ditulis oleh Raja Daud. Ku iya madah, Naka meh kebuah ati aku balat tusah, ku iya. Nama kebuah aku enda lantang? Nah, aku deka manggaika pengandal aku ba Allah Taala, lalu aku deka sekali agi muji Iya ke Penebus Allah Taala aku. Nah, ku iya. Laban pengidup kitai macham-macham ulih terjadi. Stress sigi bisi tapi tekanan hidup kitai tu endang selalu. Menghantui lah nang selalu mengganggu dalam pengidup kitai. Mengganggu sampai ulih ngemai kitai labuh lah ti kitai alah laban stress tu. Nah, kadang-kadang stress tu ulih mai orang nya bunuh diri ya, sanggup ah orang tu amat amat nya aja chara ti manah ba dalam hidup sida iya ti ulih ngelepaska sida iya stress nya. Tapi yah bagi kitai malam tu aku ka madah ngagai kita. Baka ni kitai ka ngurangka stress nya, baka ni kitai ka mengalami, baka ni kitai ka idup dalam pengidup ba dunya tu ti mayuh tekanan. Beberapa chara tindakan kitai ti perlu digaga kitai. Iya nya pertama kitai harus selalu idup sejalai enggau Yesus Kristus. Kitai harus. Bepun ba Yesus Kristus ya. Laban Yesus Yesus Kristus dulu ari kitai lalu kitai bisi entudi Yesus Kristus. Enti nadai Yesus dulu dalam pengidup kitai, kitai enda ulih mengalami. Nama-nama pekara, nama-nama utai dikereja kitai, nama-nama utai di deka digaga kitai, dialami kitai, semua nya enda ulih terjadi ulih pengering kitai empu. Tapi lebuh Yesus, lebuh Roh Kudus ti udah diberi ngagai kitai, ti udah arapka Iya, Iya meh penulung kitai, Iya penyaup kitai. Kitai pasti nemu pemanah Tuhan dalam pengidup kitai. Kitai pasti nemu Tuhan ti patut kitai andalka, ti patut kitai bepanggaika Allah Taala semina Yesus Kristus. Nama kebuah aku madahka Yesus Kristus tu aja ti ulih endur kitai bepanggai laban Yesus Kristus ulih muai segala beban kitai. Baka ni chara iya? Pertama iya nya kitai meda ngagai Tuhan laban segala kadang-kadang segala pengirau kitai tu ulih mai kitai stress. Pengirau ati kitai ulih mai kitai stress. Kitai irau ke maya runding kitai dalam pengidup kitai enda ulih di sadangka dalam pengidup kitai. Mayuh pengirau dalam pengidup kitai tapi lebuh kitai bisi teringatka Yesus, lebuh kitai bisi iga Tuhan, lebuh kitai bisi ngangauka Tuhan mai kitai susah, Tuhan mantu kitai, Tuhan pelindung kitai, Iya penyaga kitai. Laban Tuhan ti penibun kitai. Amen. Tuhan enda kala ninggalka kitai. Enggau mega kitai besampi. Besampi chukup penting dalam pengidup kitai. Besampi ulih ngubah chara pengidup kitai. Ulih mengubah segala sesuatu ti nama nya ti mayuh. Mai ati kitai tetekan. Pengidup kitai enda ulih diubah enti kitai nadai nyerahka segala tekanan kitai enggau enggau chara ti besampi ngagai Allah Taala, enggau chara ti besampi ngagai Yesus. Enti kitai ngelakka stress nya makin mayuh, makin berat dalam pengidup kitai. Kadang-kadang kitai ka ngiga Tuhan, kadang-kadang kitai terlupa. Ya. Mungkin hari lain aku ulih agi besampi ngagai Tuhan, tapi kitai terlupa. Tapi kitai nemu kitai bisi stress, nemu kitai tertekan. Kitai ngena cara, kadang-kadang kitai ngena cara ti senang lah ya dalam pengidup kitai. Kadang kita takut kitai ulih minum ambi ja irup alkohol nya kena muai stress kitai. Bisi orang baka nya senang ah sida iya tapi lebuh nuan ngiga Tuhan lebuh nuan besampi ngagai Allah Taala runding nuan deka ringan. Beban nuan deka ringan. Aku pechaya malam tu ataupun pigi lalu sa kita besampi ya ataupun kita mayuh beban kita ya dalam pengidup kita. Kita irauka menua din ya kita jauh ari keluarga kitai, kita jauh ari bini kitai, kita jauh ari aki kitai, kita jauh ari apai indai kitai, bala anak kitai. Kitai mayuh irau stress ya. Ba kitai ngiga pemakai ke sida iya. Kitai ngiga belanja kitai meh kitai kereja ba menua bukai ya jauh kitai mayuh irau. Ya kadang mai mai pengidup kitai stress kitai kelalu lelak ya kitai ngejar nama ti deka kitai. Tapi chara ti manah ka kitai muai stress enggau tekanan dalam hidup kitai. Kitai ngiga Tuhan besampi. Besampi aku pechaya lebuh nuan besampi ke Tuhan, Tuhan ulih mantu kitai. Tuhan ulih mengosongkan beban kitai. Tuhan ulih mengosongkan fikiran kitai dia sebaka fikiran Jesus dalam otak kitai, fikiran Jesus dalam pengidup kitai. Nadai agi chara ti ulih mai kitai. Enggau selamat enggau bendar enti ukai chara ngiga Yesus. Chara ti ngiga Yesus kadang-kadang susah bagi kitai ka nyerahka tekanan kitai ngagai Tuhan. Ya, kitai takut iya nya akan bai runding kitai aku enda layak madah ngagai tu ngagai Tuhan. Ya, aku enda Tuhan tu jaut ke enda sampai aku. Tapi anang enda ingat oh. Tuhan ngelindung kitai. Lebuh Tuhan Jesus datai ke dunya 3000 taun ti lepas, Tuhan meda, Tuhan ngiga orang ti ke susah. Tuhan ngiga orang ke tusah ari orang ti ke senang. Tuhan ngeraika mayuh macham orang. Tuhan berekatka mayuh macham orang enda ngira bansa datai ngagai Iya. Nama agi kitai? Kitai ba agi ba dunya. Kitai diatu pengidup kitai. Tuhan Yesus rinduka kitai. Tuhan ka agi meda kitai ngiga Iya. Kitai tu meh sebaka batu belian berharga bagi Tuhan. Lebuh kitai nyerahka pengidup kitai ngagai jari Tuhan, kitai nadai meri fikiran kitai tetekan ti berat amat deka ngiga Tuhan. Kitai muai semua stress kitai laban tu meh kitai maju ke depan, kitai milih chara pengidup diatu, kitai milih chara pengidup kitai ke diatu meda ngagai dunya ti luas diatu. Kitai meda mayuh dunya ditu mayuh krisis ah, krisis kewangan, krisis macam lah. Kitai mung ditu penyakit coronavirus yah. Nya kadang yah mai kitai stress, mai kitai takut, irau sampai pengidup kitai enda nemu hala tuju agi. Kitai ka nurun kerja susah yah kitai irau ke kewangan enda chukup kitai. Tapi ku percaya lebuh kitai jerai pengidup ngagai jari Tuhan ti ngiga Yesus Tuhan tu meh pengidup aku berharga bagi nuan. Tapi Tuhan nyaut nuan Tuhan enda kala ninggalka nuan Tuhan Yesus Kristus penyamut nuan. Amen. Kitai harus bepegai tegap dalam Kristus. Lalu Rasul Paul madah Filipi ba Filipi 4 ayat 13 ke iya, Aku ulih ngereja semua utai ke ulih iya ke meri aku pengering. Wow! Enti kitai nadai pengering ari Tuhan, kitai enda ulih ngereja semua utai nya. Kitai enda ulih nempuh semua cabaran dalam pengidup kitai. Kitai enda ulih nempuh semua tekanan dalam pengidup kitai. Tapi ulih pengering ti diberi Tuhan. Ulih pengering ti diberi Tuhan dalam pengidup kitai, kitai ulih bangkit. Ulih penyaup ti diberi Tuhan dalam pengidup kitai ti meri kitai pengering, kitai ulih angkat. Amen. Kitai lapah laban kitai meh stress. Kitai enda ulih angkat agi. Kitai susah deka niki baru. Tapi kitai bisi pengering ulih Roh Kudus, ulih Iya semua utai, ulih Yesus semua utai ti ulih meri kitai pengering, meri kitai ati ti tegap, ti kering ya. Baka pun kayu ti penuh beurat, sebaka pun kayu ti penuh beurat, ti kering ti tegap iya enda tumbang. Ditup ditiup angin dipuput ribut iya enda rebah. Baka nya meh pengidup kitai. Pengidup kitai sebaka lalang. Tiup ke angin kin agi, tiup ke angin kia agi. Tapi lebuh kitai beurat tegap enggau Jesus Kristus, bisi Tuhan dalam pengidup kitai, pengidup kitai deka kering sebaka sebaka pun kayu, baka pokok ti beurat ya dalam pengidup kitai. Tekanan nya enda ulih inggap dalam kitai. Tekanan nya enda ulih mengancur pengidup kitai. Stress nya enda ulih mai pengidup kitai dalam dosa. Laban Tuhan ti ulih narit kitai mai kitai idup dalam pedamai. Amen. Nah, bisi agi nya chara ti patut kena kitai mengatasi tekanan hidup kitai iya nya kitai berundingka hal-hal ti bendar. Berundingka hal-hal ti amat. Anang berundingka hal-hal ti salah. Ti kitai ka ngurangka stress dalam pengidup kitai ti agi kitai mesti ngubah chara pengidup kitai. Ti kitai mesti ngubah chara pengidup kitai befikir ya. Chara pengidup kitai befikir nya perlu kitai diubah ngagai tahap ti level agi ya. Kitai enda ingat ke chara befikir ti lama agi tapi kitai harus maju ke depan. Kitai harus pigi step ke depan agi next level ku orang putih ya. Kitai harus ari runding kitai ti nemu kitai laban ari runding kitai, kitai nemu perasaan kitai ari ati kitai lalu ati kitai tu nemu baka ni kitai deka nemu utai ti patut digaga kitai. Mustahil kitai utai ti ka digaga kitai nya tindakan kitai nya kitai enda berunding dulu. Pasti kitai befikir dulu da nya baru kitai pansut ari ati kitai da nya baru kitai ngereja semua nya. Kitai ngereja. Nah, chara kitai berunding sepatutnya kitai berunding sebaka Yesus. Kitai befikiran seperti Yesus. Kitai befikir sebaka Yesus ti selalu rinduka Tuhan. Enti kitai befikir sebaka diri kitai empu, enti kitai befikir sebaka diri kitai suba, kitai enda ulih maju. Kitai tetap enda ulih angkat. Enti kitai befikir pasal utai ti salah, pasal utai ti negatif, utai nya ulih mai, utai nya ulih nyangkutka kitai. Enti kitai enda befikir ke nitihka jaku Tuhan, laban jaku Tuhan nemu ulih ngajar kitai, meri kitai pelajaran nya baka ni kitai kubah dalam pengidup kitai. Laban kitai bisi pemutus ati kediri empu, kitai mesti bisi respon kediri empu. Kitai ulih bedengar runding ataupun keputusan ari orang bukai. Tapi runding ti kebenar iya ari kitai empu. Pemutus iya ari kitai empu. Kitai ulih nerima ari orang bukai. Kitai ulih nerima nama nya jaku ari orang bukai. Kitai ulih nerima nama nya nama diri peransang orang bukai. Tapi kitai perlu ngaga pemutus ke diri empu. Kitai harus ngaga pemutus ke diri empu. Ni nemu utai ti diplan orang ke dalam pengidup kitai, orang utai ti ya dipadah ke orang dalam pengidup kitai patut dikereja kitai. Tapi utai nya tiba-tiba enda betul ka ataupun betul ka kitai nerima kitai enda nerima utai nya enda betul tapi iya ulih membuatkan kitai tekanan. Iya ulih membuatkan pengidup kitai stress, kitai mayuh amat irau. Tapi enti kitai deka mutuska diri empu, kitai berunding sebagai Yesus. Kitai bisi pemutus ke pengujung iya, kitai harus bisi pemutus ke diri empu dalam pengidup kitai. Nya baru kitai nemu. Laban ari tekanan pengidup tu bisi iya bisi kebaikan enggau iya bisi keburukan dalam hidup kitai. Keburukan iya enti kitai alah laban tekanan tu kitai deka labuh. Ataupun bisi orang munuh diri ya stress iya enda ulih alah iya enda ulih menang laban stress tu. Iya chukup alah. Taja pan iya ngiga Tuhan, iya besampi nyadi kesabaran dalam pengidup iya. Iya enda nemu Tuhan tu nyaut iya ke enda tapi iya nitihka chara iya empu. Tapi lebuh kitai meda kebaikan iya, kebaikan iya lebuh kitai niki ngagai next level kitai. Lebuh kitai ngiga Tuhan dalam stress kitai, iya ti mai kitai berunding, iya ti mai kitai befikir, oh tu amat aku harus ngaga semua tu baka tu. Aku harus ubah pengidup aku baka tu. Aku tu meh ulih ngubah chara pengidup kitai, kehidupan rohani kitai mansang. Kehidupan kitai begulai enggau Allah Taala deka maju. Pengidup kitai begulai enggau Tuhan deka mansang. Laban kitai enda meda ngagai ke belakang lebuh kitai tetekan tapi kitai meda ke depan, kitai maju ke depan uhh depan pengidup kitai baka kitai ngelajak umbak dalam perau tapi kitai deka maju, kitai nadai gustan uhh kitai nadai gustan agi ku orang tuai uhh tapi kitai deka move ke depan ku orang putih uhh amen. Ya. Puji Tuhan. Nah. Jaku pengujung aku iya nya hasil iya enti kitai befokus ngagai hal-hal ti amat ti bendar tang ukai ti salah. Pengidup kitai deka bisi damai. Pengidup kitai deka lantang. Amen. Nah. Ha, Paul madah kitai ku iya dalam Pilipi 4 ayat 7 kitai dinga enggau manah. Lalu pemai Allah Taala ti ngelui peragam mensia deka nyaga ati enggau runding kitai dalam Yesus Kristus. Oh. Lalu pemai Tuhan ti ngelui peragam mensia. Nah. Laban pemai lalu pemai Tuhan tu ti ngelui ti lebih ari peragam mensia. Ti deka ngaga ati kitai, deka ngaga pengidup kitai runding kitai sebaka Yesus Kristus. Sebaka Jesus. Jesus enda meda ngagai orang ti nulak iya. Jesus enda ngira lebuh iya nusi berita manah, iya enda ngira iya ditulak. Tapi iya deka teruska, tapi iya deka ngguhit Tuhan Yesus kitai. Nitihka meh chara Tuhan Yesus kitai. Berunding sebaka Jesus. Amen. Tu aja jaku ari aku. Nah, beberapa bengkah pekara ti patut dikereja kitai kena kitai mengatasi tekanan kitai dalam pengidup kitai ti meh diatu kitai. Kitai harus hidup sejalai enggau Yesus Kristus enggau chara ti besyukur, enggau chara ti besampi, enggau chara ti selalu ngiga Tuhan enggau berunding hal-hal ti amat. Anang berunding hal-hal ti salah laban hal ti salah ulih mai kitai labuh. Tapi kitai deka meda ngagai Tuhan laban Tuhan ti mai kitai pemaik. Tuhan ti mai kitai pengelantang. Amen. Tu aja ari aku. Tuhan berekatka kitai aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di sorga, sekali agi Tuhan kami besyukur Yesus laban Tuhan nuan ti meri kami pemaik, ti meri kami pengelantang, ti mai kami penyenang. Tuhan, kami besampi dalam pengidup kami. Japan kami Tuhan diatu maya stress tekanan dalam hidup kami. Tuhan, ajar kami. Ajar kami nitihka jaku Nuan. Ajar kami nitihka firman Nuan. Ngambi kami belajar, Tuhan, ngiga Nuan. Ngambi kami belajar, Tuhan, bepanggai ba Nuan. Ngambi kami belajar ngiga Nuan. Ngambi kami belajar besampi, Tuhan. Kami pechaya, Tuhan, Nuan ngambi kami pengelantang. Nuan meri kami pedamai. Nuan meri memberkati kami. Terima kasih, Tuhan. Muliaka nama Nuan, berekatka nama Nuan Jesus Kristus. Terima kasih Allah Taala. Kami besyukur Tuhan dalam nama Yesus Kristus ti penyelamat kami. Kami udah besampi. Amen. Tuhan berkati.